Eesti kunstiajaloos eelistatakse linnasid kujutada kui ajatuid ja romantilisi kohti. Progressi asemel keskendutakse pigem agulitele, varemetele, parkidele või siis vanalinnale. Samuti näeme linnavaadetel harva inimesi, kuna linnad oleksid justkui ise tekkelised ja nende areng oleks seisma jäänud aastakümneid tagasi. Säärane viis otsida ja leida linnades romantilist ning isegi sentimentaalset väljendab kunstnike igatsust ajatu ruumi järele. Poopoli aeda maalisid ka teised Eesti kunstnikud, nagu Roman Nüüman, kuid Winkler oli üks esimesi. Firenzes töötades on teda võlunud kahtlemata pargi teatud eksootilisus. Esteetiline sätitus alates kaarjalt langevatest puuokstest ja lõpetades mõõdetud varjudega jalutusteel. Poopoli aed, hoolikalt kalkuleeritud ruum, mida Winkler kujutab filmiliku ja pooljuhusliku vaatemänguna. Meisterliku joonistaja Andrus Johani loomingus oli aguli motiividel eriline tähendus. Sageli viitas ta neis elavate inimeste murelikule vaesusele. Ent käesolevas töös on Johanit köitnud pigem aguli vorm. Majad moodustavad siin rütme ja struktuure ning nende sotsiaalset tausta pole kunstnik seekord rõhutanud. Muutes aguli pigem omapäraseks ornamendiks. Tartu kivisild paelus paljusid kunstnikke. Eduard Kutseri tähelepanu polegi aga niivõrd sillal, mis on vaid remark maaliruumi sügavuses, vaid hoopis enam on teda köitnud pargipuude varjuline atmosfäär ja keset maaliruumi istuv inimene. Kõige enam näib kunstniku võluvat aga siiski värvide meeleolu, millele motiiv sekundeerib. Purustatud Tartut kujutavaid maale või graafilisi lehti on Eesti kunstis äärmiselt palju. Tragööd ja paelus Tartus elavate kunstnike tähelepanu, kuid sageli ei kujuta nad hävingut traagiliselt, vaid pigem proovivad vaatajasse süstida usku edasi elamise võimalikusest. Espegi maal kujutab varemete ees õitsvaid lilli. Kuigi nõukogude Eesti kunstilt oodati uue moodsa linna kujutamist, süvenesid kunstnikud sageli ikkagi aguli ja vanalinna vaadetesse. Nende ajaline määratlus on igavikuline. Seegi teos võiks olla maalitud ju mõnikümmend aastat varem või hiljem. Tänu akvarelli tehnikale eemaldub pilar veelgi enam ajastu konkreetsusest, andes edasi eelkõige linna igatsusliku atmosfääri. Valerian Loigu maal on ajastulooline dokument vanalinnast, mida enam ei ole. Kuigi hooned on alles, siis avatud õued mitte.
Samuti on kadunud senine vanalinna sotsiaalne kihistus, kus elasid tavalised inimesed ning valitses argine elukeskkond. Loigu tundlik ja nüantsi rohke maal tabab seda kadunud romantikat suurepäraselt. Avastuslik teos on üks eelkavandeid Henn Roode kõige tuntumale teosele Turg. Näeme kunstniku vabakäelist visandamist, kus ta markeerib peamiselt tüpaažid, olulisemad värvid ning perspektiivi. Hilisem Turg kuulus kahtlemata toonase aja kõige silmatorkavamate moodsa kunsti näidete sekka. Käesolev maal on see vastu romantilisem ja improvisatsioonilisem. Varmo Pirgi vaimukas maal näitab Kadrioru parki linna miljöö osana, kus inimesed käivad igapäevaselt jalutamas otsides kontakti loodusega. Pool taltsaste oravate toitmine või rangelt piiritletud tiigil luikede sõelumise jälgimine näib just kui loodusõpetuse tund. Kuid Pirgi soe huumor on kaugel kriitikast. Pigem on see omapärane kombinatsioon armsast seenist ja 1960. Moodsast maalikeelest. Võru vaateid on Eesti kunsti ajaloos mitmeid, kuna paljud kunstnikud olid pärit Võrumaalt. Enn Volmere sündis Otepääl ja tema Võru on kujutatud 1960. Moodsuse vaimuga, millele viitavad nii tänaval sõitvad autod kui ka sirge perspektiiv, mis ei jäta ruumi romantilistele nurgatagustele. Ise õppinud kunstnikuna ja hiljem kunstnike liidu liikmena töötas Volmere välja oma äratuntavalt isikupärase ja võluvalt isepäise maalija käekirja. Agulite kujutamise traditsioon on Eesti kunstis üpris pikaajaline, kuid 1970-teks oli huvi nende vastu kahanenud. Noori kunstnike paelus hoopis kaasaegsem linn ja selle tehnoloogiline värskus, kuid mõned romantilisema natuuriga autorid leidsid lohutust agulite romantikast siiski, nagu Jüri Marran, kes maalib kodust Karlovan.